S. Hills-a Hmarhaiin Chanchin Ṭha ei dawngna chu kum 2021 a nih a. Chu Chanchin Ṭha chu missionary Reverend Kama-in Vawngzawl khuoa a hung ṭan a. Chu a hung ṭanna chu a lo sawt veng vawng khawp el a, kum 100 zet a lo liem ta. Ṭhangtharhaiin, ei pi le puhaiin Chanchin Ṭha an lo hnawl nasan dam, a hnunga Chanchin Ṭha an lo pawmna thu dam, Kristien an hung ni a, kal an hung chawi peina thuhai chu vawizan hin lemchanga inentir dingin Laivantlang Presbytery sunga Presbyterian kohranhai chun competition kan nei ding a nih a. Chu hun chu vawisun Munveng khuoa inruolsikna nei a ni ding a nih. Mihai angin eini chu lemchang ei thiem ve naw a, inchukna nei lo ei ni a, en nuom um ding khawp khawmin ei buotsai thei naw a, ei entir thei ngai naw a nih. Amiruokchu kum 100 lo liem ta, ei pi le puhaiin Chanchin Ṭha an lo pawmna thei ang anga inentir dinga inbuotsai a nih a. Chu drama chu mi tinin insak taka lo en ding le, e, hi hi ni maw S. Hills-a Hmarhai ei chanchin chu tia lo ngaiven seng dingin ka nuom cheu a nih. Munveng Haflong Kohran team Reverend Kama chanchin lemchang kan hung entir ding a nih. Assam rama Hmarhai chun Chanchin Ṭha hi khawtlang tienga mi ngohai lai inthawka an dawng a ni naw a, mani chipui ngei, mani ṭawng hmang ngeia inthawka Chanchin Ṭha hi an dawng lem a nih. Vangai tlanga hartharna ropui tak hung tlung hung indar peiin Sartuinek khuoa Pu Kama chun Vawngzawl khuoa Chanchin Ṭha hi a hung phur lut a nih. Chuongchun, Vawngzawl khuo a hung lut phut takin lungpui chunga mirin hi Pathien thu hi khawtlang hriet dingin a tiem lang ṭan ta a. Vawisun hin in ta dingin David khuoa Sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Vawisun hin in ta dingin David khuoa Sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Chuongchun, chu thu a hril zo chun, khawlal ina lutin, khaw sunga um theina ding phalna a ni ta a. Ka hung thei ding. Aw, hung rawh, tu mani chen. Ka hming chu Kama a na, Sartuineka inthawka hung ka nih. Hi khuoa hin um ve ka nuom a, ka um thei ding. Chin ngar chu thei ma. Chu chu chen chun khaw sung khaw chung hausahai lo an ruolpui kit a. Chu chun chanchin hung hril nawk ding a nih. Chin raw se. Nauva, nung rawh. A zanin khaw sung pachunghai lal ina hung khawm hlangin va ko rawh. Khai, khai, khai! Ko hlak ei ro! I chik naw ti reng in ti kha. A zanin lal ina khaw sung pachung hausahai fe khawm chik hlangin chik tir nin chen. Khai, khai, khai! Lo hrang ei ro, i chik naw ti reng in ti kha. A zanin khaw sung pachung hausahai lal ina fe khawm chik hlangin chik tir nin chen. Ei zu hung hril ro ve. Zu la hang hril ta, chuong chun hang an pe tlang dem a nih. Ni. Kha khan ei hrilhai lo hril lian ta, ei hril rang tak chu kan hril lo. En raw se. Zani ta, khaw sung pachung hausahai inko khawmna san chu Manipur tlangdung Sertui neka inthokin Pu Kama in ei khaw sunga umna hangin hnina hung siem a. Chu chu thua chun khaw sung roreltuhaiin ei phal chun in man bawl ta, ei phal naw chun in ei man bawl naw rang chen el a. Chu chu khaw sung pachunghai kai tin manin rangin, nin rangin a kai ang hril tlang la tlang a ti. Ung kham ka tek kai manin rangin a. Ei mal hang ni te te o. Ma ma ti no ya. Ei chipui, ei ṭawng hmang le kai maw. Sunga ni lam si chu a lo rang. Ei ma no chu ki phal te lo se. Kei ko khom. Pu Kama ei ti, ei chipui chen si la khom, ko da ma na ko suk ma, ti ka man chik lo. Kei chu ei khaw sunga um rang chu ki phal naw che ni. Pu Kama ei ti, Kong dor pa um rang, ne nam si ma, ko suk suk. Ei chu, ko si na ki chu, A tam lem chu nei zawt ang chen a ma. A tam lem nei zawt a chen leiin ei tamna khan thu hang mat tuk phawt ta. Sung dan a zawm rang a zawm lo hang chu thu hang ta sin la. Hang mat tuk phawt ta, ina hung siem chu. In bawlna hang hmun chu thik hmun ta. Chutaka chun in man bawl phawt ta. Chen el naw. Chen raw, chen raw, ei tlang ka pau lang kit ta. Nauva, hung rawh. Pu Kama kuoma khan va fe la. Pu Sielthanghau hai in tlang khan in bawlna hang hmun va khik hmu rawh. thingbul lungbul an biek a, nang hre loin, nang Pathien tak sandamtu an hriet theina ding chein, Thlarauin inthuom rawh. Pu Kama chun a umna dingin a bawl ṭan ta a. Chuongchun, Pu Kama chun Pathien thu la hril el lovin, taksa khawsakna changkang dan ding a hril ṭan ta a. Khawlam le tuilam hai khawm chu a va fai pek a. Nuhai, in va thawk nasa de aw. Buhai in ching ti a hin, thil pakhat thil cheu ka nuom a, chu, tui la maw. Hi lai, tun ei sin ding aw. Hi, serthlum, hi a phun dan in chu thil ka ti cheu. Chun, hi serthlum hi, hi hun hi, hi nga hi ram po po hai, hun hai hi siem ei ta, serthlum hi tam takin tu nei ta, chuonghai chu, ei tu le te hai, ei nau hai, fakna ṭha tak hai an lo nei thei ding a nih. Sum hai tam tak an lo lut an ta maw. Chun ei ko ko le tam tam ni. Lo le ke se ka se o. Chuongchun Pathien thu tlawm te te hang hril ṭanin Pu Zingsumlal lungril a hung hne ṭan ta a. Lo la zu phak ke ti tia. Ni maw. Pu. Ka hung leng nasa tak chu maw. Thil hril nuom che ka nei a. I taksa tak khawm nang chu ka pu i na maw. Chun, thil hril nuom che ka nei a. Isu Krista hi lo ni ka. Aw, Isu Krista hi. A thunung hril kha, thudik ngei a chen hrang chen kha ti aw. Ma dik ngei nga ti. Chuonga Pu Zingsunglal lungril a hung hne hnung chun pasal ruol lungsenin a insukse. Ruolhai, ruolhai, lo, lo. Ki lo ngau lo chen kei. An lo, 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 lo. Mai ti pa ko na. Ko so ma pin dang kan ti chen. Lalpa, i hming leia tuor theia i siem leiin lawmthu ka hril che. Chuonga harsuoka um hmun chun Pu Kama chun khawthawmna hna chang ka bawk siemin chutaka chun a um ta a. Chuonga khawhmawma a um lai chun khawsunga pasalhai lo an fe kar, an nuhmeihai, ṭhangpui ngaihai chu Pathien thu hril pung zingin a lo ṭhangpui hlak a. Chuongchun khawsung nupuihai chun Pu Kama chanchin chu ngun lawmzuolin a lo sui ve ta a. Chuong lai zing chun naupang damnaw thu chu thingbu kuoma an va tlun a. Pu, pu, ka nau a dam naw, pu. Pu, ka nau a dam naw, pu. Pu, ka nau, pu, ka nau a dam naw, pu. An inthawina chun Pu Kama khawm chu a va ṭhang ve a. A tluk naw khawmin a tluk la tieng an tih. A nawng naw khawmin a nawng la tieng an tih. Theitui khawzawl, Partui khawhrang, hring sawtna, dam sawtna, mi ti pek ni do, chibai Pathien. Ti pa, ka lai kan ti wan ti. Pu chu ter ma kan. Oh, si he, si le pu hai, ti pu nam, si kan na. Hi inthawina hin, in taksa dam, in taksa dam chauin in inthawi ta kha. In a lo to kha. In taksa khawm a dam, in chan in buai le in pa a dam tawk tawk chan. In taksa damna dinga, i sen a chanchin ka hril tak cheu, Isu Krista hming khan. Ei taksa le thlarau damna dingin Calvary Cross khan a thina a hung a ta a nih. Hi inthawina hin dam hi inla khawm, ni khat chu ei la thi ngei ngei ding a nih. Ei thi huna ei thlarau kawla ei ta. Isu Krista chun, keima fe lo ni khawm Pa kuomah ei si a. Chun Lal Isu Krista chun, tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring ding a tih, a ti leiin, ei taksa, ei thlarau, ei thi chena ei damna dingin Lal Isu Krista hi ei ring a ṭul a nih. Chuongchun, hmun hran fe peiin ringtu an pung pei ta, kohran inkhawmhai khawm an innei thei ta a, hla sak, Bible thiemhai khawm an inthiem pei ta, Pu Kanga chu insuknahai khawm nei der lovin, a ṭulna leiin missionary-haiin pastor sin an inthawtir ṭan a, sacrament-hai aia buhfai sukphitin, meia phum dingin chuongchun an lo hmang hlak a nih. Chun, Krista thisen aia thing thei hni suktuia siemin an lo hmang hlak a nih. Lalpa zan hlu ei fak ding a nih. Pu Sangkhuma ruolin Bawngzawl Ṭhalai Pawlhaiin Hmarnau SCH room-a umkaihai chu Hallelujah Chorus sak nasa tak an nih. Vawizan Lalpa zan ei ta a nih. Zan thlabai tak khan ei Lal Isu chun a taksa a siem a, a thisen a siem a, mi hriet zingna dingin mi ko rak ro. Bukna an siem a, Zion kulhpui sunga thil loin an ngai hram hram, ro fein an rel nuom nawh. Ei Lalpa chunga hin Pastor pa, Pastor pa, Lalpa zan bu ei kha an tia, ko chu lo a pi. Zuna bung infe peiin, kum 51 zet Maibang tlanga rawng a bawl. Chuongchun December ni 26, 1972 zan chun Tuhin chu thlang ka suo ding a ni ta. Ka tupa chunga ka lai ka la la ka buo. E pu, zingkar ni lem raw se. Zing ti hak ka naw ni che. Chuongchun zan dar 11 le a chanve vel chun sawl dam em emin hmel danglamna le ri khawm nei der lovin a insawng ta a nih. Zing khuo a hung var chun a tupa Tlunga chun a laiphir chu a kap ta a. Pa, sawm deu deu, mi pali ei hang thlang suok a, chuonghai chun inhrietna hang nei ei tih. A hmasain Pi Pawngthangpui, mi hang lim pek sien la, ei ka thang pek sien. A banin, a banin ei hriet a, Lalzo Varkal, mi hang lim pek sien. A banin, Rengzawl, Singpela Minia. A thei rawp te ai, mi na pawm Sunday School hai. Competition hai lo thawkin. Pi Thangnunmawi, Yangin Taxi. Ama hi Bawlbul Bagan, Harangajao Zaubiela mi a nih a. Laimatlang Presbytery High School-a zirtirtu sin thaw lai a nih. Nusum. Saphai zirtirtu kan ti laka, the man who need no introduction ti ang khan. Hang hril khawm ṭul lovin, Pi Janet chu tu am a na ti ei hriet a nih. Inchuktirtu, naupang khawm ei khawm inchuktirtu, sawrkar khawm zirtirtu sin thaw, lekha thiem tak el a nih a. A nupui nu khawmin, Pi Doli a khawm, a nu hmang laia an hmangna ka sunzawm pei, solfa vai thiem, lawmman khawm dawng pha ngat hlak a nih.